Happy Asmara jelaskan hubungannya dengan Gilga Sahid. Selama ini Happy Asmara sudah tampak mesra dengan Gilga Sahid yang juga mencium keningnya. Namun Happy Asmara menyebut kedekatan dengan Gilga Sahid hanya sebatas teman biasa. Meski begitu, Happy Asmara bersyukur bisa mengenal Gilga Sahid. Saat ditanya soal hubungannya lebih lanjut, pelantun lagu Rungkat ini tampak enggan untuk banyak berkomentar. Ia hanya mengatakan tak ingin berpacaran lagi dan ingin langsung menikah dengan pasangannya. Happy Asmara mengunggah postingan soal love language alias bahasa cinta Gilga Sahid yang buatnya meleleh. Postingan Happy Asmara tersebut terpampang di akun TikTok Happy Asmara. Meski Happy Asmara tak sebutkan untuk siapa pesan tersebut, namun banyak yang menduga untuk sang kekasih, Gilga Sahid. Diketahui Happy Asmara dan Gilga Sahid memang sedang jalinan hubungan. Sampai akhirnya Happy Asmara membahas soal love language di postingannya. Kini kedua sejoli itu bahkan tak lagi malu-malu umbar kemesraannya di publik. Usai mengungkap jalinan percintaan ke hadapan publik, mantan pacar Denny Caknan itu kedapatan mengunggah postingan dalam akun TikToknya, Happy Asmara. Pemilik nama asli Happy Rismanda Hendranata ini menyinggung soal love language. Meski tak secara resmi ditujukan kepada Gilga Sahid, namun banyak warganet yang beranggapan bahwa postingan tersebut ditujukan untuk pelantun lagu Nemu. Terlebih, unggahan tersebut juga diiringi dengan lagu yang dinyanyikan oleh suara Gilga Sahid. Awalnya, Happy mengaku bahwa dirinya merupakan pribadi yang susah jatuh cinta. Namun secara tiba-tiba, pelantun lagu Rungkat tersebut didekati oleh pria yang memborong semua love language.